Sergej Jesenjin. Pismo majci. Jesi li živa, staričice moja? Sin tvoj živi i pozdrav ti šalje. Nek uvečer nad kolibom tvojom ona čudna svjetlost sja i dalje. Pišu mi da viđaju te često zbog mene veoma zabrinutu i da ideš svaki čas na cestu u svom trošnom starinskom kaputu. U sutonu plavom da te često uvijek isto priviđenje muči. Kako su u krčmi finski nož, u srce mi zaboli u tuči. Nemaj straha, umiri se, draga, od utvare to ti srce zebe. Tako ipak propio se nisam da bih umro, ne vidjevši tebe. Kao nekad, i sada sam nježan. I srce mi živi samo snom. Da što prije pobjegnem od jada i vratim se u naš niski dom. Vratit ću se kad u našem vrtu rašire se grane pune cvijeta. Samo nemoj da u ranu zoru budiš me ko prije 8 ljeta. Nemoj budit osanjane snove. Nek miruje ono čega ne bi. Odveć rano zamoren životom, samo čemer osjećam u sebi. I ne uči da se molim, pusti, nema više vraćanja ka starom. Ti jedina utjeha si moja, svjetlo što mi sija istim žarom. Umiri se, nemoj da te često viđaju onako zabrinutu i ne idi svaki čas na cestu u svom trošnom starinskom